Hääd inimesed, nüüd juhtus vahepeal niimoodi, et ühe sellise toreda projekti raames sattus minu kätte üks vana matkakas 88. aasta Fiat Ducato 10. Ja selline tore isend, mille siis saab kuus inimest istuda ja magama mahub koos lastega 5. Ja noh, nipet-näpet tuleb kõikide nende vanade matkakate juures midagi teha. Ja sellised olulisemad ühendused on praegus hetkeks juba ära tehtud, seal oli tükikene mööblit veel remondist alles jäänud või välja ja tagasi põnemata jäänud. Aga üks asi, mida on vaja kindlasti ära teha enne kui teele tuisata, on siis see nii-öelda tehniline pool üle vaadata. Ja selleks tulin VKM Motorsisse. Mul on nende meestega siin pikk ajalugu, olen aastaid ja aastaid käinud Soomes kiirendustel. Mina olen nendes sellist toredat toksarja teinud ja nemad on siis sõitnud täpselt nii hästi, kui see on parasjagu välja tulnud ja selle käigus on võidetud siis igavene hulk Soome meistritiitleid ja kõiki muid asju ja mehed otsast lõpuni turbote ja muude asjadega koos ja see minu 1,9 liitrine diiselmootor, mis siin peal on, mis annab välja siis 51 kilovatti, on ka tegelikult natukene turbotatud, nii et selles mõttes olen ma õiges kohas. Ja teises mõttes olen ma õiges kohas, sest siin Karol on ka vaikselt hakanud haagis suvilatega sebima ja juudal on siis selline know-how olemas ka. Kule nüüd rahval on huvi tekinud, siis üritame neid mugavaks teha ja rentida ja osta müüa ja võimalikult palju igast teenus pakkuda, mis nendega saab. No me pigem pakume renti ja üritame ka neid hakata siin tulevikus ehitama ja remontima igast muid asju. No siin selle taga on uhke must lahendus, see tundub selline limusiinsem versioon olevat. No see oli ennem oli selline valge allikas, selle nüüd tegime mustaks ja siia tulevad igast ägedad lisad peale suur lahtikäiv markiis ja automaatjalad ja väiksepaneelid ja igast vigureid, leedi ja värki ja... Ta jääb siis selliseks vipideks või siis hakkate limusiini kombel niimoodi? Ei, see on ühele inimesele ehitame seda. Tema soov on selline, et metsa viia ja seal mõnuselt aega võtta. No mis me selle minu matkakaga nüüd ette võtame? No sinu selle matkakale üritame elu sisse puhuda, et vaatame, mis sealt välja tuleb ja teeme korda ja saab jälle asja ratastele liikuma. No kindlasti on see teema, et üks esirehv on veidi ära kulunud, mis viitab sellele, et nüüd kokkujooks ei ole päris õige, et seda saate ka teha. Jaa, ei kontrollime veermiku ja vajadusel, mis on, vahetame ära ja paneme äkki uued rehvid. Et ikka turvaline sõita. No sul on endal need sellised uuemad pillid, nendel väga palju hooldustest vaja ei ole. No jah, nendel ikka midagi kulub ja läheb, aga no, nende vanadega võtta siis siin ikka on raamid väsivad ära ja käigukastid lähevad rikki ja no niisugused asju juhtub. Et... Ja enne vist ei saa neid nii-öelda ratta joondumisi ka paika panna, kui on jupid ära vahetud. Kõik peab olema korras. Kunagi ei tea, mis kevadel jälle välja koorub, kui auto välja... Üks asi, mis ma selgeks sain siis, kui ma seda neid otsima hakkasin, oli see, et öeldi, et kõigepealt vaata raam üle, et raamid väsivad ära, on ju. Noh, see on ikka 33 aastat vana auto, on ju. Õige vann ka läkis. Aga see võib tulla millest lihtsalt mingi tihendi? Tihendi viga või on auk sees? Tihendi ta vanaks jäänud. Ja teine asi oli see, et nendel pidid olema need käigukastid mõrgad kohad, et see viies käik kaob ära või siis mingid muud käigud kaovad ära. No see ongi see, et see suurt kiirust ei arenda, see loksutab ja raputab selle lõhub viienda käigu ära. Aga mis me siit põhjalt näeme seda, et see vana buss on väga okei, näeb põhjalt välja, et välja arvatud mootoriosa. Ja siis see mõni summuti trip, mis kohe tahab ära kukkuda. Aga muidu metalloosa on väga okei. Jaa, kõike matkakaid saame teha. Paigaldame lisavarustust ja teeme hooldusi ja igast huvitavaid asju, mis nende matkakad teha saab. Teeme ära kõik. Tavas vool lekkil natuke. Siin on hammas vihma vahetus kleeps, aga kirja peal ei ole, kuna vahetatud on. Saad selle kaane lahti keelata, et vaatad siin alla kõrre. Päris siis tuli nii ketsi vaeva ja pärast välja. Nagu
kõige hullem ei olegi. Vihm on veel pehme. Hambad ära kulunud ei ole. No nii, esimene ülevaatus on ära tehtud, mis siis hinnang on. No hinnang väga hull ei olegi, et siis mis siin on, sarniirid vahetame ära, rooli otsad on läbi, teeme korda, turbo natuke lekib, karteri tuulutusel on ise mingisugune paak ehitatud, see on vaja korda teha. Summuti tripid, summuti sukk ja võib jälle sõita alata. No võt, selline ta nüüd siis sai. Jätame VKM-i poisid siia juppe otsima ja järgmine kord, kui juppid olemas, hakkame nüüd külge keerama ja siis vaatame juba autole sisse ka ja räägime põhjustest, tulemustest ja mõtetest edasi. Tšau! Kuule, aga paneme selle auto tünasse ka. See sinna on ju turbo peale pandud sulle. Jah. No aga paneme tünasse, vaatame palju jõudu teeb. Aga no selles mõttes, et huvitav oleks teada tegelikult. Äkki proovime.